Ministerio Públiko a saka un deklarashon ofisial pa splika e konsekuensia ku tin pa esnan ku a sende algun kompartimento den sèl di e Instituto Korektivo Kia. Minister Públiko a kuminsá un investigashon profundo di e suseso ku a tuma lugá djaranson meinta. For e investigashon aki lo por rekonstruí loke a pasa i pa identifiká e kulpabelnan. Den e deklarashon Ministerio Públiko ta splika ku e sendementu di kandela ta un echo hopi serio i kastigabel segun nos lei. Komo tal, tin un kastigo di prizon hopi halto. Riba un krimen asina serio, segun nos Kódigo Penal, un persona lo por haña vários aña i ta papia di 12 aña te na bida largu. E altura di e kastigo ta dependé di e gravedat di e konsekuensianan di e kandela. Nos ta imaginá ku e prezonan ku a kometé e akto aki a djis mira nan akto komo un protesta sin realisá e gravedat di nan krimen. I ainda tambe e kaso kontra sospechoso alias Yellow a sirbi pro forma. Hues a stipulá un fecha pa trata e kaso den su kontenido riba 9 di sèptèmber próksimo. Ta akusá alias Yellow di dos biaha homisidio riba 7 di desèmber 2005. Huntu kuné e presentá e sospechoso di inisial RRVDB, akusá di komplisidat den morto di e víktima di inisial D, debí ku a perkurá pa e revòlver i e balanan.